กลิ่นความเจริญ EP นี้เราจะพาไปทำความเข้าใจมนต์เสน่ห์ของเบอร์ลินและเยอรมันซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแห่งเบียร์ครับกำลังจะแวะไปกินข้าวนะครับมาแถวย่านวอสชาวเวอร์ไปร้านชื่อ Watch and Know เป็นร้านที่เพื่อนแนะนำมาบอกเพื่อนไปว่าอยากกินอาหารแบบไส้กรอกเลยไส้กรอกเยอรมันแท้ๆเพื่อนพามาร้านนี้วันนี้เรามีนัดกับลุยซ่ามุนยอสครับลุยซ่าเนี่ยเป็นเพื่อนของผมสมัยที่เรียนปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษลุยซ่าเนี่ยทำงานเป็น UX Designer ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันก่อนหน้านี้ลุยซ่าเนี่ยเคยไปใช้ชีวิตมาหลายที่ครับเล่าให้ฟังว่าหลังจากย้ายมาที่เบอร์ลินแล้วก็สัมผัสได้ว่าเมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่สามารถอาศัยอยู่ไปได้ตลอดชีวิตเบอร์ลินมีมนต์เสน่ห์อะไรที่ทำให้ชาวต่างชาติอยากมาใช้ชีวิตไปฟังกันครับ Thank you มีอาหารมาแล้วนะครับอันนี้คือ mixed sausage แล้วอันนี้ก็คือ currywurst right you have currywurst Yeah every place has their specific curry sauce so you never get the same currywurst sauce we can eat I will ask you a few things about Berlin I'll try my best, but remember, I'm new to Berlin, so this is a very specific view. So how do you like Berlin? I say Berlin, I'm gonna go a few steps back. So you know I've lived in a few places before. I lived in Argentina, I lived in the US, and I lived in the UK. That's where we met. And all those places, they were places that I wanted to go beforehand. So when I got there, it was usually like a love at first sight relationship. So it was like, oh, I'm here, I'm fulfilling a dream. So it was always very exciting in that sense. When I came to Berlin, I came because I got the job. I wanted to come back to Europe, but I never had this dream about coming to Germany. So when I got here, and it was snowing, and it was really cold, and the apartment that I got was super old, so it was like, there was no love at first sight, basically. But it's funny because it feels like I'm building this relationship with the city. So every week, every month, I like it a little bit more. I'm of course like I came completely by myself, so it's very lonely to move to a new country. And now like I have friends. I have like a bigger group of support. I have a lot of I get along really well with the people from my job. So this is like 90% of my time I'm dealing with them. That's why it's really important that I have a good relationship. So I'm finally enjoying the city more. It's like okay, every weekend or every other weekend I do something new. The city's pretty big. It has a lot happening. So you always have something new to do. So it feels like I'm always traveling as a tourist. Not that I'm actually living here, but then I go to my home. My home is cool now. I like you when you said that Berlin is like two cities in one. Yeah, completely. This is something everybody told me when I first moved, and I can understand this now. So one thing is Berlin when the weather is bad, because I can hear it was bad. It was like very cold, very snowy, rainy. So it's like very depressing. It's also the kind of place that gets dark at 4 p.m. So you don't have anything to do outside. You're always indoors. It's a little bit depressing, at least for people that are not expecting this. Now I'm already prepared for the next winter, so maybe it will be a little bit better. I don't know. But the first few weeks it was really sad that I couldn't really do much outside without freezing. And once the weather started getting better, the city, like everyone is happier. You have a lot of stuff happening outside, so I spend a lot of time in parks or in beer gardens or even like here, I don't know, it's like 7 already p.m. and we're still outside and still light. You kind of get the mood changing according to the weather, which is fun in a way, but also sad because every winter is going to be depressing. But you just have to learn how to deal with winter in your own way. What is like living here? Do you get a good like something that government provide you? Working hours? Does it pay well? How much do you have to pay for rent? Do you get some money for saving or what is like? I don't have any help from the government, but maybe because I don't meet the criteria. I have a good enough salary. It's not a lot, but it's enough. In general, live in Berlin is affordable, so it's one of those cities that even if you don't earn much, you can afford to live in it. It's fine. You don't, at least in my case, again, I just moved, so
I'm still spending a lot of money getting used to the city. But in general, it's a kind of place that you can afford the food, you can afford the transport, you can afford the leisure, even if you don't have a huge income. So it's fine. It's not a place that you come to get rich, but it's a place that you come to have like a good work-life balance, which is one of the reasons why I wanted to come in the first place. I don't like that work is the main aspect of my life. I like to work and get my paycheck so I can do the things that I actually like outside of work hours. And this is something that I've heard about it, and for my job personally, it works. So at 5 p.m. I finish my work. There's no pressure to do extra hours. I can just go and do my things. So I do German class, I take Pilates class, I do sports, I go travel. You know, I'm enjoying a lot of my free time here, which is the thing that is very important to me. I don't earn a lot, but I earn enough to do all of this. I'm gonna let you get back to your work and take a break. Thank you. Yeah. Break. I have absolutely no idea about, no knowledge about beer at all. So, what is like? What's your favorite? I can start with that. I like usually strong, bitter beer. The most common ones that you find anywhere is the Pilsner, which is a lager style. It's usually very light beer. It's very little alcoholic. It has a very bland flavor. So yeah, this is the most common one that you get everywhere. I am not a big fan of that. It's amazing for when you're having lunch or, for example, in Brazil when you go to a barbecue. I'm just following you. Yeah. I'll just wait after you. Thank you. คนที่นี่ใจดีมากเลยนะครับ เวลาข้ามถนนนี่เขาแบบจอดให้เราแบบบีบแต่โอเค So in Brazil, or I think most countries where you have the tradition of barbecue, with barbecue you drink a lot of beer throughout the whole day. So the Pilsner is perfect for that kind of event. I studied beer, so I can be a little bit nerdy. You can be full nerdy with me. Don't worry about it. It's just there's so much I can say. Okay, so basically you have the big group of schools of beer. The most famous one being the English style. The German style, the Belgian style, and the American style. Those are the big four groups. And most of the styles will fall into one of those four schools in general. And I'm going very generic here, so please understand there might be some exceptions. German styles are the styles that are the more bland, in my opinion, very personal opinion. So they don't explore much. They have the very basic ingredients, which is water, malt, hop, and yeast. Those are the four basic ingredients for any beer. The Germans just use this four ingredients and that's it. They don't do like a lot of experimentation there. When you go to the American style or the Belgian style, they usually mix more stuff like fruit, like different types of plants or hops or different types of yeast, or they do different kind of fermentation, because beer is about a fermentation process, and you can go really crazy with the fermentation process. So that's why their beers are usually, you have a lot more flavor, you have more alcohol, you have more strength in the taste, and that's why I like them a little bit more. Where is the best place to be as a beer lover? Beer gardens. It's not so much for the beer itself, but for the environment. It's very open. It's very. I usually go when the weather is good, so you enjoy the sunlight until the very end. Oh, they have Portuguese sweets here. If you want. ร้านอาหารโปรตุเกสครับน่ารักมากครับ Some beer gardens, they have like two types of beer, which is the very blend one, so it's fine. But some of them will have dark beers as well. They also have cocktails, so if you don't drink beer, you can still go to a beer garden. But it's definitely a really nice place. I think it's my favorite kind of place in Berlin so far. It's beer gardens, which is really sad because they don't work during winter time. They only work during summer. One of the things that I don't like so much about Germany.
นี่ร้านแบบนี้นะครับเขียนว่า private brewery ก็คือเป็นร้านเบียร์คือก็จะเป็นร้านที่มีเบียร์แบบโลคอลขายนะครับนี่เราเดินเข้ามาในสเปซที่แบบรีแลกซ์มากเยอรมันเนี่ยมีกฎหมายที่เรียกว่า The Purity Law กฎหมายนี้จะควบคุมวัตถุดิบที่ใช้ผลิตเบียร์ทำให้เบียร์เยอรมันเนี่ยมีรสชาติที่คงที่และเฉพาะตัวเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมเบียร์ของเยอรมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆร้านเบียร์ของแท้นะครับใจกลางกรุงเบอร์ลินเลยชิลมากคนก็แบบออกมาดื่มเบียร์กันนะครับตอนนี้เกือบ3 ทุ่มนะครับแต่อากาศมันยังดีอยู่นะยังเหมือนเย็นอยู่เลยค่ำๆคนก็ออกมาแบบดื่มเบียร์กันนะครับสนุกสนานสบายๆคนเยอรมันเนี่ยใช้เงินกับเบียร์เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยมันมีข้อมูลจาก World Beer Index ข้อมูลชุดนี้บอกว่าคนเยอรมันเนี่ยใช้เงินกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากที่สุดในโลกเฉลี่ยอยู่ที่ 1,900 เหรียญสหรัฐต่อปีคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 70,000 บาทเปรียบเทียบกับของไทยอยู่ที่ประมาณ$700ต่อปีหรือว่า 25,000 บาทถ้าลงไปดูรายละเอียดเนี่ยมันจะมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของราคาเบียร์ครับค่าเบียร์เฉลี่ยของไทยกับเยอรมันเนี่ยใกล้เคียงกันมากแต่ว่าเงินเดือนค่าแรงระหว่างไทยกับเยอรมันเนี่ยแตกต่างกันมหาศาลค่าแรงขั้นต่ำของเยอรมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ382 บาทต่อชั่วโมงส่วนของไทยเนี่ยก็300เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ต่อชั่วโมงนะครับ353 บาทต่อ1วันหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ค่าเบียร์ในเยอรมันราคาถูกเป็นเพราะว่าเยอรมันเป็นหนึ่งในประเทศที่เก็บภาษีเบียร์ถูกที่สุดในยุโรปคือต่อให้ค่าแรงเขาจะสูงเนี่ยแต่ว่าภาษีเบียร์ก็ยังต่ำมากเก็บเท่าอัตราขั้นต่ำของ EU เบียร์1 ขวดเนี่ยเขาเก็บภาษีอยู่แค่1-2 บาทเท่านั้นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยไม่ปิดกั้นแถมยังสนับสนุนอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะเบียร์เยอรมันเนี่ยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างมากและแน่นอนเดือนนี้เยอรมันก็มีเทศกาลเบียร์ระดับโลกที่เรียกว่า Oktoberfest จัดในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมของทุกปีที่เมืองมิวนิกซึ่ง Oktoberfest เนี่ยก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่คอเบียร์นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นกิมมิคในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีร้านอาหารลานเบียร์ที่เราพามาดูวันนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆจุดบรรยากาศแบบนี้กระจายอยู่ทั่วกรุงเบอร์ลินเลยครับลานเบียร์เป็นเหมือนสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเบอร์ลินคำว่าลานเบียร์สำหรับคนเยอรมันเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าให้คนมากินเบียร์มาเมากันเท่านั้นมันยังเป็นคอมมูนิตี้ที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนพูดคุยทำกิจกรรมต่างๆเหมือนบรรยากาศที่เราได้เห็นวันนี้ครับมีวัยรุ่นมาเล่นสเก็ตบอร์ดพอมันมีสถานที่ที่ทำกิจกรรมได้เยอะแบบนี้ก็ทำให้เบอร์ลินเนี่ยมันมีเสน่ห์เป็นเมืองที่น่าอยู่ในความคิดของใครหลายๆคนเหมือนกับลุยซ่ามุนยอสครับ workpointTODAY สาระความรู้เพื่อวันนี้